Pahutan dindak! Pahutan dindak! Joke. So, hello mga kachar! Happy New Year! Ug managin mi sa amo ang exchanging gifts nga color exchanging gifts, no? So, please, no, Happy New Year to each and everyone mga kachar, and that's the story. And so, bye-bye! So karon mga katsar, mag-interview ta diri sa atong kauban diri sa balay kung unsay lang New Year's resolution. Let's go! Oh Andrea, unsay imong New Year's resolution? Siya pa rin. Siya pa rin. Apin ako kuan. Balik yabi. Sige na. New Year's resolution nimo. Good life and Okay, balik. New Year's resolution. good life lang. Good life. Good life. Dre, New Year's resolution. Ay nako, book. Tanan man i-book. New Year's resolution. Dili na kay ko mo inom. Less alcoholic drinks. Unsa? Less alcoholic drinks. Sino sa? Less na ko. New Year's resolution. Usa ikaw, kasi may New Year's resolution. Hindi, ikaw, unsay imong New Year's resolution? Dili na magloon Hindi na ka maghubog-hubog. Secret! Dili na mo sige glow. Magtagay-tagay na ko. Magtagay-tagay. Sa Doon, sa imong kuan, New Year's resolution. Inom pagdaghon. Maura gyapon pero hinay-hinayan na lang gamay. Unsay hinay-hinayan? Ang sigarilyo og inom. Wedding na. Ako New Year's resolution. Nga Dili ka pud manguyab og tumayo. Dili na ka mag-ya dapat sayo na ka paspas na ka ha. Dili ko ya. Ako New Year's resolution. Pahutan dindak. Joke. Unsay imong New Year's resolution, May? Dali uy. Kanang basta time management. What time management? Resolution yun. Unsay New Year's resolution nimo, Pyok? Puro kabalo. Ang pinga na nimo imong kuan, lalab. Pagkataon ba? Unsay imong New Year's resolution, Mang? Di na ka mag-inom og coke. Oy! Bakti. Then mag-hiking na. Yes. Yes. Di na mo hilak. Yes. Ay, tabunin mo na. Di na ka mo hilak. Ay, tabunin mo na. Dili na. Ate Divina, unsay imong New Year's resolution? Ang sa to. Resolution. Solo. Sa resolution. Dili, revolution. New Year's. Lagi New Year's. Ay! Unsa man tinibina? New Year's resolution. Resolution. Tagala kong fish kay panglawas. Oy, wish man na imo I wish they ay. Unsa ko na huna mir oy. Kaya tawag yan. Dagan. Di na ko magtagay-tagay lagi. Anong tagay-tagay? Kani, unsay imong New Year's resolution kay Rabe? Dilios mo nang kinaiyan. Mutagay na kog balik. Nagula nang yat. Di naluoran. Mubalik na daw sa kuwan katoliko. Gusto na kapilido. Okay, mabalik man ka. Unsay imong New Year's resolution yang? New resolution ni mo, mong usbon. Magpaniwang na next year. Next year layo abay. Next year 2027. Ikaw, unsa man nimo? Okay. Ikaw, unsa mo? Healthy living. Dili man na. Resolution. So, mga kachar, ang ilahang mga ambot lang, wow kasabot kung New Year's resolution, wish, or prayer, bato ilang mga gusto, basta libog guys la. O naglibog ko kinsay hubog nila, kay naambot lang kay ako, magpaniinom, basta, bye bye!